Dwi wedi ffeindio rhyw structure arall efo yma. Yn gwybod be ydi o. Alla sa rhywun yn gallu gadael fi wybod. Dal i chwilio am y cwt crwn yma dwi. Gan o'n i ffidio. Oce, quick reference point. Cwestiwn i Ceri. Lle ddi Rhan ma'r lle yma cer? Cos dwi'n gallu ffindio fo. A cwestiwn i Dewi hefyd. Mae'r fwncw. Mae'r ddiallt. Ia, yn fan'na rwla. Dyn, fama dwi wedi bod yn campio rhwng y ddau yna yn y cwm yna fan'na. Fwncw mae'r llan. Fwynol o'r fwncw. Mae o'r mwylwyns o fama. Mae yna rhywun cwt gwair neu rhywbeth yn fwncw. Ond sgynna i'm syniad. Mae'r fwncw dwi'n meddwl dwi'n gorau heidio am. Gwni weld, ia. So dyma ni adfail arall. Ond dwi dal ddim di ffindio pe dwi'n chwilio amdan. Mae yna ryw gorlan yn fama. Yn ôl dall, dilyn yr afon bach ar mynydd o wal bach. Gat gwylod y sgri, ond wyla i ddim byd y mwncw, de. Dwi'n meddwl bod ar ochr arall y hwn yn dweud gwir. Sut di am ti'n mynd i'r rwla fel dwe? Anyway, dwi'n lwc rhwng dwi'n... So ia, hwn di'r un efo'r slats. Mae'r slats yn fan'na, yn ddangos chi fan. Mae'r brwyn ac yr un rhedyn ma'n uchel. Tyfu fel allan yn y lle yma. Fan'na fysa'r llawr de. So hynna'n yn lle fydd yr roed y preniau fewn. Tod wrth y ben. Mae o'r slats. Ella, i sut i aros, ond... Wel, ia. Edrych fel ydyn ni. Lle y ffens oedd hwn, i'r roundheads, neu rwy'n fel la. Bydd nhw yn campio fyny ochr yma. Yn War of the Roses. Lle da ddo. Strategic hefyd. Sy'n meddwl amdano fo. Ond hwn di'r lle grys y sôn amdan. Dwi diwrnod y blaen. So dwi wedi ffindio hwn. Ond dwi ddim wedi ffindio be'r Ceri'n sôn amdan. Cos mae yna gorlan yma yma, ond diolch yn crwn. Edrych fel gorlan yna. Brain. So ia, hwn. Ond dwi'n meddwl hwn oedd Ceri'n sôn amdan. Ia, blynedd fan ymgw. Manod mawr a manod bach. A mae'n noson hyfryd arall. A ni hwn o ongl gwahanol. A mae yna hwnna fan'na. Eto bethau drwad. Lle da. A dwi dal ddim di ffindio lle yma. Diddorol. Mae yna llyn bach o fan'na. A dyma yna meini fama. Sydd yn sefyll i fyny. Mae hwn fama. A mae gyti hein o fama. Wedyn hon o fama. Mae hein yn sticio fyny. Mae'n wneud rhywbeth. Mae'n un arall. Yn fama. Rhyw stone circle bach neu rhywbeth, ella. Mae'n arall o fan'na, wei. Mae'n teimlo ar rhyw dde heddychlon. Reit, mae'n teimlo'n llonydd neis.
Iawn ta, mae'n twrog lawr wncw. Ti'n clywed y ffordd. Traws y fanna. Plas ddeall y fanna. Dwi ddim wedi gallu ffeindio'r lle yma'n gwbl cer. So, rhaid chdi ddangos i lle mae o. Rhywbryd. Gwna am amser i fod y chwilio beth o fan. Mae'n dechrau mynd yn hwyr. Fanna'n edrych â lle diddorol. So, sa'n gallu bod lawr wncw, ond sa'n gallu ddim bod lawr wncw hefyd. So, a dwi'n yn gweld dros bob man efo yma. So, mae Ceri disgrifio fo fel bod o'n gallu gweld dros bob man. So, dwi'n yn meddwl am fama, dio. Dwi'n chydig bach yn uwch i fyny. Bod o fwy lawr at fwrcw. Anyway. Oce. So, nes i'n ffeindio'n beth i lawr fyna. Wan, dwi'n gorfod ffeindio'n hyn yn ffordd yn ôl i fwncw ganol cwm yma. Ond dwi'n gorfod mynd i fyny yma a mynd ar hyd y grib yma ar hyd hwnna ac i lawr fyna at fwncw. Mae o'n reit bell, ond ydy ddim chwaith. Jyst bod fi wedi cael lawr bod fi'n gorfod cerdded nôl i fyny fan. Cechyn mot, o'na ni de. Be ni di? Oce ta, fi cyrraedd top yr ein gribin yma. Mwy lwyns fanna, hael yn mynd i lawr y wncw. Damdan gris wncw, tan y grisia, blaena, manod. Wedyn, lawr yn fanna oedd camp fi. Mae camp fi. Dwi wedi bod yn chwilio amdano y lle yma. Dwi dal ddim wedi ffindio fo. Be dwi wedi ffindio, fel ydych chi gwybod yn barod, cos wedi dweud, ydy lle yn wncw oedd Dewin sôn amdan. Ond mae'r lle arall yma, dwi'n gwybod lle mae nhw. Mi rai fi cael help. Ond sbiwch noson. Sbiwch hwnna wych. Wedyn, ie, harlach. Ar wncw, i'r môr wncw. Dwi'n siŵr bod fi'n gweld gwa'r môr ni. Swndio fel bod yna quad ar ei ffordd. O, wel. Ond dwi wedi ffeindio dipyn o bethau o ddiddordeb. Jyst bod fi ddim yn gwybod beth nhw. O ia, plas ddeallt i lawr yn fanna yn rhywle. So, ella, na'r o'r ochrau yna fanna yn rhywle, ochr arall i heina. Mae'r things yma. Dwi'n yn gwybod. Hey, grasshopper. Hey, grasshopper. Oce, dwi'n ôl. Mae het gwahanol edrych yma. Dwi'n fatha'r boi yna sy'n chwilio amdan pixies ag fairies ar ei bethau. Ond dim dyna beth dwi'n wneud. Dwi'n gwybod nhw gwmpas, ond dim dyna beth dwi'n wneud. Iawn, llai am al y cachu heddiw yma. Dwi wedi bod yn chwilio amdan y lle yma. Ein ernest heddiw yma. Ac heb lwc. Dwi wedi ffeindio yr dilad efo'r slat. Mae hwnna'n rili diddorol. A mae yna wrth ryw cwt crwn wrth i ochr o. Ond dwi'n siŵr ddiw na ddim hwnna diolch. Fel edo'r Ceri oedd o'n hollol crwn meddwl fo. So doedd yr un ar fi weld o fanna wan ddim yn hollol crwn. Dwi wedi setio camp, dwi wedi gwneud tân. Gyna i yr usual. Ac dwi jyst mynd i mwynhau heddiw yma. Mi na i trio eto fory dwi'n meddwl. Gyna i fwy o syniadau wan i wneud pethau chydig bach wahanol dwi'n meddwl. Ia, mi fydd un diddorol. Yn gwneud i weld beth gallen ni wneud. So, be dwi'n meddwl ydy'r plan ydy i fynd i holi rhai bobl fory. Gweld pwy sgyn chydig bach o hanes i fi, a gweld os gallai cael chydig bach mwy o wybodaeth amdan beth dwi'n chwilio amdan. Ond dwi wedi setio camp, so gwbl dwi am wneud wan ydy just mwynhau ac
relax and enjoy life de, mo. Ia, a dwi wedi gwneud hwn mewn 3 ran, wel hwn fydd y trydydd rhan 3. Cos dwi wedi gwneud o noson gynta, o'n i'n mynd i testio'r sent, o'n i'n mwyn o ddim byd. Oedd ddim yn noson gret, rili, ond oedd hi'n neis, oedd hi'n wych ar y pryd, ond gwella ma di wneud. Cos dwi wedi dod nôl wan, hon di'r trydydd tro i fi ddod nôl, ac dwi wedi ffindio chydig bach mwy bob tro, dwi'n meddwl. Neu'r tro dwytha, oedd hi'n hyfryd, nes i'n ffeindio'r lleuad tro dwytha, nes i weld o'n codi fwncw, ond nes i'n gweld yr lleuad, oedd o'n dod i fyny o'r ochr arall i'r mynydd yma fyma, ac o'n i'n gwybod yn ffordd rownd fanna'n iawn, so dwi wedi cael rhyw syniad. Wan, dwi'n gallu mynd a fyny'r grib a drosodd fforcw. A swn i'n gweld yr lleuad yn gret o ben fanna. Mae'n siŵr swn i'n gweld o hyn yma, ond dim yn glir hyn yma, so... Na, dim yn glir de. Mae'n edrych o beth sa'i gellu bwrw, ella gwn i storm, ddim yn gwybod. Ond un peth fel eisiau dyn nhw'n o blaen, meteorite neu rhywbeth yn fflio ar wncw. O ia, dwi wedi deud hynna yn yr un dwytha do, yn yr rhan 2. Ond ia, rhan 3, ar ôl rhan 1, eis i chwilio amdan sbrydion yn dan ddiar efo ffrindi fi, Malcolm. Ac oedd hynna'n reit diddorol. Mi ddothon ni ar draws un oedd y boi ma'n dweud na, oedd o'n siarad efo stiwad. Wel, o'n i'n meddwl o stiwad oedd o, ac oedd o'n dweud Mr Bartholomew oedd hi enw fo. A dyn o'n i'n cael rhyw deimlad, mae'n gwybod meddwl, Matthew, dweud o'n gofyn os yna Matthew yna. Dweud, o na, i fab oedd Matthew. A mae'n dechrau teimlo rhyw ci wedyn, ac oedd y boi oedd yn neud yr siarad efo'r ysbrydion yma, oedd o'n dweud, o ia, mae gynno fo ci o gwmpas fo. Ond oedd hyn rhywbeth rhyfel wahanol. A dyn, mae yna pethau rhyfel wedi bod yn digwydd dros y dyddiad dwytha, efo'r pethau fel la. Ac mae'n siŵr os di fan yma reit ysbrydol fyd. Dwrnod o blaen, o'n i'n meddwl bod fi'n clywed, pryd o'n i'n gwrando nôl a pethau, o'n i'n meddwl bod fi'n clywed sŵr traed y fanna, rhywun yn cerdded. O yna'n byd yna o gwbl, cos oedd o si allan a piso, ond oedd o neb yna. Ond, ia, oedd o'n profiad. Ond dwi wedi pitio fyny, cos oes am pwynt i fi cerdded yn ôl ac mynd adra a neud dim byd, neu jyst aros fa mam hyn yma. Ella mynd yn ôl yn bora, nôl i pyn o bethau. Ella be'n ei wneud hefyd ydy jyst pacio bob dim i fyny, mynd cuddiad pethau a wedyn dod yn ôl fory fel rhyw gorilla. Ynde. Anyway, diolch. Yn ôl to chi. Dau, tri. Cheers. Iawn. I wneud y tan gweithio, dwi'n gwneud wneud y tan gweithio. Final thoughts am y noson ar y camera. Mae wedi bod yn profiad, ac dwi'n siŵr gen profiad arall eto fory. Dwi'n gwybod be ddeud, rili. Dwi'n just chwarae gwmpas. Pan sy'n ni'n troi hwn rownd. Ti'n hwn yn ta? Na,
Hwyl de. Yw'n pethau bach fel o. Beth erbyn dy un yn ganol nunlla, mae'r pethau bach fel hyn diddori chdi. Well, na gwetcha teli di. Wel, mae'n siŵr bod chi'n gwasio hwnna ar teli neu computer neu rhywbeth. Os ydw i roed o fyny ar y we. A mae'n siŵr na i. Ond, mae'n ddiddorol di. A dwi'n meddwl bod eisiau sut i trefyd rownd. Na, dim ond. Anyway. Rhan 3. So diwedd noson rhan 3. Fydd nos fory yn dal yn rhan o'r rhan 3, dwi'n meddwl, cos fydd o dal yn cario ymlaen yr wrth heddiw. Ac dwi'n gobeithio fydd o'n mor gystol o be oedd ei, wel dwi'n siŵr fydd o. Jyst gobeithio wneud y tywydd aros yn iawn. Hynna di'r un peth ar y fi ddim meddwl amdan tan wan. Ac cofio ddod at Felys Rôl efo fi fory. Ella. Ond, ia, am wan. Diolch yn fawr iawn. Ac, na, ddech chi'n gweld dim byd. Ac un peth arall sgynna fi hefyd. Eto, hwyl i gael efo bethau bach. The things please little minds. So, make your mind grow. Oh shit. Wrong one. Mae di mynd. Rhaid fi Sean. Ie, oedd pobl yn yr War of the Roses, dwi'n siŵr ddiw. Cywirwch fi os dwi yn wrong. Ond oedden nhw'n aros yn yr ardaloedd yma. Uwchben, wel aros yn, beth yw nhw'n lle da? Plas Ddiallt. Cos uwchben fan'na dwi. Ac oedden nhw'n iwsio fo fel rhyw strategic point, cos ti'n gallu gweld harlach o fama. A dwi'n meddwl oedden nhw'n, dwi'n cofio beth yw'r dyddiad. Rai fi edrych yna fyny fory. Ond oedd fama yn lle reit bwysig fel la. Ac mae'n mynd yn ôl at yr oes yr haearn ac oes yr efydd a mwy na thebyg cyn hynna hefyd. Cos mae yna tystiolaeth o bethau fel la wedi bod yma. Ac mae yn, i fi, mae'n teimlo reit special, cos dwi wedi bod yn dod yn ôl yma. Hwn di Rhan 3. So, ie. Mae'n lle reit bwysig i fi. Oedd yn rhaid yn dod o dopog, ochr lle mae'r power station fan yn Tangrisia, y Bwyrdu, mae tu ôl i hwnna. A wedyn, oedd ei dad o wedi hel ddigon o bres i prynu plast o moch fel yn ôl o dallt. Ac so mae fama yn rhywbeth reit pwysig i fi fel rhan o hunaniaeth fi'n hyn, neu i heritage. Dwi'n cofio. Ond, ia,
be mae cyntada, be fysa'n cyntada fi wedi gallu gadael i fi, ond dwi yma wan a dwi'n cael mwynhau o. A dyna di'r beth pwysig am hyn wan. Ac diolch yn fawr iawn iddyn nhw ac i fi am cael ailgydiad ar hen hanes fi'n hyn. Cos beth o'n bwysig, mae dywyll i gyd, so dwi'n pwynt i fos ddim byd ar y lle am hwnna. Chi'n eisiau gwybod gyda fi, ni. Ok. Nos da, a diolch. Nos da am y tro. Dwi'n sylwi bod hwnna'n edrych fel rhyw blaidd. Dwi'n gallu bod rhyw fochyn hefyd. Ie, rhywbeth arall ar ei feddwl amdan. Oedd yn adag oes yr heiar mwy na thebyg fysa gen nhw'n y geifr ac o'na lot o geifr. Bydd o'n i'n ifanc, dwi'n cofio geifr yn dod i gwylod y Mwylwynion. Ac oedd nhw'n dod yna mewn yma cannoedd o'n nhw. A dwi'n cofio dod i gweld geifr ar hyd fama hefyd. Ac dwi'n wedi gweld gafr ar y Mwylwyn estalwm. Ond dwi wedi dweud hynna, dwi'n wedi bod ar y Mwylwyn estalwm. Ar troed y Mwylwyn dwi'n. Ond mae hynna'n un peth. So fysa hynna ar ôl yr adag oes yr huan ac mwy na thebyg yr efydd ac yr carreg. So yr un peth ac yn y meini hirion mae gen ti'r ceffyla fyny fan cw yn Carnedda. Mae hynna yn rhoi unigryw i fanna oherwydd yr oes yr huan ar oes yr efydd. So mae'r pethau yma sydd wedi cael ei adael ar ôl, dim jyst yr hen adfeilion, ond mae yna anifeiliad wedi cael ei adael yna hefyd sydd yn pwyntio at rhywbeth os da chi'n chwilio amdan bethau. Ond sbiwch mae hwnna'n edrych o dda, wel mi oedd o i fi de, edrych fel rhyw llwynog neu rhywbeth. A wedyn mae gen i ceffyl illa. Wedyn mae yna rhywbeth arall o fanna. Yn y cerrig yna. Mae'n fath o ryw corach sy'n sbiad. Ie. Fi'n gweld chi. Da. O, dim ar falch. Na fi dwi. Mae'n yn reit dwi'n gwybod os yna os dyn liberating nhw. Dwi'n siwr. Dwi'n mwynhau o ar y bryd wwan i ni. O ia. Man, you're paying too much money to go to the places, man. You should just go by yourself into the wilderness. Do your thing. It's good, you know. But do it safely. Yeah, do it safely. It does half.
You wouldn't believe that I'm just here by myself with you, in the middle of nowhere. But I'm in a rave in my head.